Halo, selamat malam. Selamat berjumpa lagi dengan saya Jensel, servis handphone dan komputer. Di sini saya juga akan mencoba untuk membuka FRP atau membypass email Xiaomi A1 Lite. Langsung saja kita mulai. Pertama, saya perlihatkan dulu bahwa HP ini terkunci. Nah, di sini terkunci ada pinnya, tapi setelah saya reset pinnya tetap, sehingga kena yang namanya FRP. Kita coba menggunakan akun Google. Nah, di sini kekunci. Perangkat ini di reset untuk masuk dengan akun yang sebelumnya disinkronkan pada perangkat. Di sini kita akan mencoba untuk membypass atau melewati email. Kita kembali saja. Bahan-bahan yang perlu kita persiapkan adalah pertama yaitu kita harus tersambung ke jaringan internet melalui WiFi ataupun melalui SIM card. Ini saya tersambung melalui WiFi. Nah, ini sudah terhubung. Setelah terhubung ke jaringan WiFi, selanjutnya kita juga membutuhkan kartu SIM. Kartu SIM yang mana di dalam kartu SIM itu sudah ada nomor-nomor telepon yang tersimpan. Jadi contohnya seperti NSP ataupun yang lain-lainnya. Oke, langsung saja kita mulai. Kita kembali saja. Di sini untuk menu awalnya kita masuk ke seperti ini. Selanjutnya kita tekan panggilan darurat. Nah, ini ada SIM-nya kan, karena disitu ada sinyal, jadi ada SIM-nya dan WiFi juga tersambung. Kita masuk ke panggilan darurat. Nah, di sini kita masuk ke informasi darurat. Nah, di sini ini sudah saya tambahkan apa itu untuk dialnya itu sudah ada cek pulsa customer service. Jika belum ada tampil seperti itu, kita bisa tinggal klik ini gambar pena pojok di kanan atas. Nah, di sini tambahkan kontak. Nah, tambah kontak. Nah, ini adalah nomor-nomor ponsel yang ada di SIM. Sudah kita tambahkan aja, contohnya customer service. Oke, setelah kita tambahkan, kita kembali. Sini sudah ada customer service, kita klik aja. Mohon maaf, ini salah. Kita tambahkan sini customer service, kita klik. Nah, di sini akan tampil menu-menu seperti telepon, SMS, dan lain sebagainya. Kita masuk ke SMS. Lalu kita panggil, ini ada tekan gambar telepon, kita panggil. Nah, kita panggil di sini, kita memasukkan dial, masuk ke menu apa itu namanya, engineering. Jadi seperti kita mau ngecek sinyal dan lain sebagainya, yaitu kita tekan bintang pagar, bintang pagar 4 ya 4636 pagar bintang. Nah, kita masuk menu seperti ini ya.
Nah, seperti ini kita tekan statistik penggunaan. Oke, seperti ini tampilannya. Lalu kita tekan kembali. Ini kembali. Nah, di sini kita sudah masuk ke menu pengaturan di HP. Menu pengaturan di HP. Sekarang kita lihat ini adalah Android berapa. Kita kembali. Tentang ponsel Mi A2 Lite. Mi A2 Lite versi Androidnya adalah Android 9. Selanjutnya kita kembali kita masuk ke penyimpanan. Nah, di sini kita bisa melihat penyimpanan di situ, bantuan dan masukan. Penyimpanan. Penyimpanan. File. Nah, di sini sebelumnya harus kita persiapkan memori, atau kalau ada itu adalah OTG. Kalau nggak OTG sebelumnya kita harus simpan memori. Kita masukkan OTG. Kita masukkan OTG. Kita kembali tekan file. Nah, sini ada USB disk. Ya, USB disk kita buka. Nah, di sini saya sudah menyimpan berbagai file yang dibutuhkan untuk membypass FRP atau email. Dan di FRP Cam, karena ini Android 9, maka kita install yang Android 9. Oke, lanjutkan install. Oke, sukses, selesai. Selanjutnya kita install bypass FRP nya. Lanjutkan install. Oke, buka. Nah, di sini kita tinggal memasukkan email yang sudah kita persiapkan. Masuk browser. Oke. Nah, kita masukkan email yang sudah kita persiapkan. Di sini saya sudah mempersiapkan email. Akan saya coba masukkan. Sumber pengiriman. Masukkan. Selanjutnya akan berikutnya. Nah, di sini kita masukkan sandi. Seperti biasa, sandi saya sembunyikan dulu. Lalu kita tekan berikutnya. Oh, ini kita coba email yang lain. Kita coba email yang lain.
sini kita telah sukses untuk membypass atau mereset akun Google Xiaomi A2 LED. Sekarang tinggal kita restart aja, nyalakan ulang. Oke, kita tunggu karena ini agak lama karena awal habis di reset, jadi untuk bisa upload ke awal ini agak lama. Nah, disini langsung kita mulai. Nah, ini ada 3 akun telah ditambahkan pada jam 289 bahwa di sini sudah sukses untuk membypass atau mereset melewati email yang terkunci pada perangkat ini. Oke, sukses. Terima kasih.